Ուրեմն, այսօր նախ բարեւ ըսենք։ Այսօր կարեւոր նիւթի մը մասին պիտի խօսիմ, որ մեր մարմինը մեզի ցոյց կու տայ կամ կը հասկցնէ, ըսենք թէ ինչ որ մենք պէտք է ընենք կամ ոչ, ճիշդը, սխալը, ամէն ինչը։ Օրինակ, ինչպէ՞ս պիտի գիտնանք։ Նախ եւ առաջ, ամէն առտու երբ որ արթննաք, դուք ինչ կ'ուզէք որ իրականանայ ձեր կեանքին մէջ, ատիկա պիտի կարանտի ընէք։ Այսինքն, ես, օրինակ, հիմա կը փորձեմ, որ ամէն առտու երբ որ արթննամ, ինքզինքիս ըսել. «Այսօր լաւ բան մը պիտի պատահի ինծի»։ Okay, չեմ գիտեր ինչ, բայց լաւ բան մը պիտի պատահի ինծի։ Ուրեմն ամէն առտու առաջ որ, երբ որ արթննաք, մահճակալէն ելլելէն առաջ, աս նախադասութիւնը ըսէք. «Չէք գիտեր ինչ պիտի պատահի, բայց լաւ բան մը պիտի ըլլայ ձեզի»։ Ասիկա մէկ։ Երկու, ուրեմն, թեթեւ մարզանքներ պէտք է ընէք ամէն առտու, երբ որ արթննաք։ Okay, stretching-ի պէս, որպէսզի օրը աւելի, ըսենք թէ, առոյգ ըլլաք, աւելի շնորհքով ըլլաք։ Երրորդ կէտը անիկա էր, որ պէտք է հասնէի, պիտի հասնէի, 5 կամ 10 վայրկեան meditation պիտի ընէք։ Okay, 5 կամ 10 վայրկեան պիտի նստիք եւ բան մը պիտի չընէք, բան մը պիտի չմտածէք։ Լռութեան մէջ պիտի մնաք։ Ըսենք 5 վայրկեան։ Okay, ինչու համար meditation-ը։ Ի՞նչ ըսել է meditation-ը։ Meditation-ը իսկական աղօթքն է, իսկական կապն է Աստուծոյ հետ։ Մեզի ի՞նչ սորվեցուցած են, որ պէտք է աղօթենք, հաճիս, Աստուած իմ, ասի կ'ուզեմ, հաճիս, Յիսուս, ասանկ անանկ, առողջացուր, ինչ գիտնամ։ Սակայն մեզի անիկա սորվեցուցած են իբր աղօթք, բայց իրական աղօթքը ի՞նչ է, լռութեան մէջ մնալ եւ նայիլ ինչ կապ կ'ունենանք կոր մենք Աստուծոյ հետ, ինչ կը զգանք կոր։ Ուրեմն, այդ լռութիւնն է, որ կամուրջը պիտի չինէ մեր եւ Աստուծոյ մէջ։ Okay։ 5 վայրկեան, 10 վայրկեան, աւելի պէտք չունինք։ Պէտք չունինք ժամերով, ըսենք թէ օմ ըսել, մինչեւ նորէն այսօր մտիկ կ'ընէի որ օմ, աս բանը, chanting-ը օմ որ կ'ընէք, մարմինին համար շատ բուժիչ է։ Եղեր sinus-ները բացեր է մէկու մը, depression-ը կը տանի, առողջութիւն կը պատճառէ։ Պարզապէս օմ պիտի ըսէք։ Ինչո՞ւ օմ, որովհետեւ աշխարհի առաջին sound-ն է, կ'ըսէք, առաջին ձայնն է։ Հիմա եթէ նայիք նէ, մամա, մամա, գիտցա՞ր, այդ նոյն բառէն եկած է։ Օմ բառէն եկած է։ Ուրեմն, 5 վայրկեան լռութեան մէջ ապրեցէք, պէտք չունիք նոյնիսկ օմ ըսելու, եթէ կ'ուզէք կրնաք օմ ըսել։ Չորրորդ կէտը որ պիտի ըսէի, ուրեմն անիկա էր, որ դուք, ըսենք թէ նստեր էք կամ կայնած էք, աւելի ճիշդ է նստած էք։ Դուք ձեր մարմինին պիտի ըսէք, որ հաճիս ցցուր ինծի, այոն իմ մարմինիս համար ինչ է, այո։ Այսինքն, նոր մէկու մը ծանօթացայ եւ եթէ այդ անձը ինծի համար լաւ մէկն է, մարմինս ի՞նչ նշան պէտք է տայ ինծի։ Ըսենք թէ մէկու մը կրնայ ափը քերուիլ։ Ուրիշ մէկու մը կրնայ, չգիտնամ, քիթի մէջը բան մը զգայ։ Գիտցա՞ր, որեւէ մէկ բան մը կրնայ ըլլալ։ Ուրեմն ամէն մէկուն համար մարմինի մէջ այոն մէկ ձեւով կ'արտայայտուի։ Ուրեմն դուք որ նստեր էք այդ 5 վայրկեան, 10 վայրկեան meditation-ի մէջ կամ meditation բառը շատ վախնալիք է եւ մարդիկ կը կարծեն, որ պէտք է յոգա ընող ըլլաս, որ meditation ընես, մինչ այդ meditation-ը պարզապէս նստիլ, բանի մը մասին չմտածել ըսել է։ Okay, դուն քու մէջդ երթալ։ Ուրեմն այդ meditation-ի մէջ կ'ըսէք մարմինիդ, որ ցցուր ինծի ոչը ինչ է։ Ոչ, երբ որ պիտի ըսես ինծի, ինչ պիտի ըսես։ Ինչպէս պիտի ցցնես ինծի։ Եւ այն ժամանակ կրնայ մարմինը ցցնել, օրինակ, ինչ գիտնամ, ոտքիդ տակը կը քերուի որ այս անգամ, կամ գլուխդ կը քերուի որ, օքէյ, ատը կրնայ քու ոճդ ըլլալ, այն մէկուն բան մը պիտի ըլլայ։ Բայց պիտի տրամադրէք այդ 5 վայրկեանը, որ գիտնաք ձեր մարմինին այոն ինչ է, ոճը ինչ է։ Օքէյ։ Ուրեմն, տիկին Ազնիւ եւ Անի, մէկ հատ արագ մը վերաքաղեմ։ Ուրեմն, առտուները հազիւ որ արթննանք, դուք ձեզի պիտի ըսէք, այսօր լաւ բան մը պիտի պատահի ինծի։ Երկրորդ, թեթեւ սթրեչինգներ պէտք է ընէք, որ ձեր մարմինը շտկէք, մկանները, բաները։ Երրորդ, 10 վայրկեան բան մը պիտի չմտածէք, խոկում, meditation, նստած վիճակի մէջ, երկնցած վիճակի մէջ եթէ ընէք, ետ քունի կրնաք անցնիլ։ Չորրորդ, դուք ձեր մարմինին պիտի հարցնէք, որ երբ որ ինծի բան մը պիտի ըսես, այո պատասխանը պիտի տաս, ինչ ձեւով պիտի գայ այդ այոյին պատասխանը, եւ կը սպասէք ձեր մարմինին մէջը ինչ կը պատահի որ, ուր կը քերուի որ, ուր կը ցաւի որ, ուր բան մը կը զգաք որ, որ գիտնաք այոն ինչ է։ Եւ նոյնպէս պիտի հարցնէք ձեր մարմինին, ոչ, եթէ ինծի ըսել կ'ուզես որ ոչ, ինչպէս պիտի գիտնամ որ ոչ կ'ըսես որ։ Օրինակ, կրնայ աչքդ ցաւիլ, կրնայ գլուխդ քերուիլ, որեւէ մէկ բան։ Օքէյ, եւ պիտի հետեւիք այդ շատ նուրբ նշաններուն։ Եւ ասկէ առաջ խօսած ենք ասոր մասին, օր մը կին մը meditation կ'ընէ որ, կը հարցնէ որ մարմինին, որ ինչ է այոն, չեմ գիտեր, թէ ձեռքը կը քերուի որ, կարեւորութիւն չի տար, նորէն կը հարցնէ որ ինչ է այոն, ինչ է այոն, հետո կը սկսի որ ամէն մարմինը հետ քերուիլ, օքէյ, օքէյ, խալաս, հասկցայ, կ'ըսէ որ, ուրեմն քերուինը ձեռքս այոն է։ Օքէյ, ասի օրինակ մըն էր։ Ուրեմն, անցեալ անգամ որ կը խօսէինք որ մեր նիւթը, անցեալը, ներկան, ապագան, ամէնը միեւնոյն ատեն կը պատահին որ։ Օքէյ, ասիկա պիտի հասկնանք, գիտեմ որ շատ դժուար է։ Ուրեմն, ատոր համար, երբ որ կ'ուզէք որ ներկան փոխուի, արագ մը ձեր անցեալը, անցեալին գացէք եւ փոխեցէք ձեր անցեալը, որ ձեր ներկան ուրիշ մէկը ըլլաք։ Զգացումով, արտայայտութեամբ, արտաքին երեւոյթով։ Իսկ եթէ կ'ուզէք որ ձեր ապագան փոխուի, հիմա ձեր ներկան պիտի փոխէք, ձեր միտքերը, ձեր մտածումները եւ ինքնաբերաբար ապագան կը փոխուի։ Հիմա, միշտ կը խօսինք որ ճերմակ լոյսին մասին, օքէյ, ճերմակ լոյս։ Ինչու համար, որովհետեւ մենք Աստուծոյ մասին, ասենք, թէ միշտ մտածենք, թէ ինչպէս կրնանք երեւակայել։ Ճերմակ լոյս, օքէյ, մեզի անանկ ցուցած են, որ ծերուկ մարդ մըն է, օքէյ, բայց շատ տրամաբանական չէ ատիկա։ Ուրեմն ճերմակ լոյս եթէ երեւակայենք, աւելի տրամաբանական է, ասենք։ Եւ եթէ կ'ուզէք որ մէկու մը համար աղօթել կամ մէկու մը համար լաւ բան մը, ինչ կ'ըսեն, պահանջել, լաւ, կամ լաւ բան մը զգալ, այդ անձին ճերմակ լոյսի մէջ պէտք է երեւակայէք։ Կամ դուք ձեզի, կամ ձեր ինքնաշարժը, կամ ինչ որ, կամ նոյնիսկ կենդանին, տունը, օքէյ, եթէ տունդ մարդիկ պիտի գան, որոնք չես գիտեր որ բարի են կամ գէշ են, դուք ձեր տունը ճերմակ լոյսի մէջ երեւակայեցէք։ Եւ իրենց ալ ճերմակ լոյսի մէջ երեւակայեցէք, օքէյ, եթէ մէկէ մը կը վախնաք որ գէշ են, վնաս չունի, իրենց ալ օրհնեցէք։ Երէկ բան մը պատահեցաւ հետս, կամ առջի օրը, ուրեմն, մէկը կար, որ ինծի դրամ պիտի ղրկէր։ Օքէյ, եւ ես իրեն WhatsApp կը գրէի որ, սկիզբը պատասխանեց, հետո այլեւս դադրեցաւ պատասխանելէն, եւ իմ վախը փորս մտաւ, որ ասի դրամս պիտի չղրկէ։ Ուրեմն, եւ այդ շատ գէշ զգացում է, այդ վախի զգացումը, օքէյ, որ պիտի չղրկէ, պիտի չղրկէ, եւ եթէ ես դեռեւս այդ վախի մէջը մնայի, իրական ալ պիտի չպատասխանէր ինծի միեմնա եւ Ամերիկա կ'ապրի եւ ոչ ալ բան մը կրնաս ընել, վերջացաւ։ Սկսայ երեւակայել ինքզինքս ճերմակ լոյսի մէջ, իրեն ճերմակ լոյսի մէջ, ընտանիքը, զաւակները, ինչ գիտնամ, ինչ գիտնամ։ Հա, մէկ օր վերջ, մի քանի ժամ վերջ, նորէն կապուեցայ, չգիտնամ ինչ, ինքը չպատասխանեց, կնիկը պատասխանեց, վերջ ի վերջոյ դրամս ղրկուեցաւ։ Հա, կարեւորը ղրկեց եւ ես հանգստացայ, բայց կը կարծեմ, որ եթէ այդ երեւակայութիւնները ըրած չըլլայի, ինքն ինձմէ, օրինակ, կրնայ ջղայնացած ըլլալ եւ դրամս չի ղրկեր եւ վերջը ցաւ գնաց, գնա գլուխդ պատէ պատ զարկ, ոչ ալ պիտի ղրկեր։ Գէշ մարդիկ իրաւունքը կրնայ, անշուշտ, այո, կան մարդիկ, որ կրնան իրաւունքդ չի տալ քեզի։ Չի տալ։ Հապա կրնաս բան մը ընել։ Ինչու չէ եղած ասկէ առաջ։ Եղած է։ Բայց չի անեն։ Կ'ըլլան։ Կ'ըլլան, միլիոն անգամ կ'ըլլայ։ Նոյնիսկ անգամ մը Facebook էր, ինչ էր, մէկը դրամով publicité, ծանուցում ըրած էր ուրիշ մէկու մը մասին, որ իր իրաւունքը կերած էր։ Okay, ըսենք թէ աս մարդը եթէ երեկ իմ իրաւունքս չի տար, ես Facebook-ի վրայ, ըսենք թէ այդ գրուպերը, որ ինքը կրնայ մէջը ըլլալ, գէշ գաղափարներ են, այսինքն, բայց միտքէս կ'անցնէ, որ այդ ամէնը կրնամ ընել, իր նկարը, իր, որ այդչափ դրամ տար, չի տուաւ, չգիտնամ, պիտի իջեցնէի, օրինակ։ Լաւ որ չեղաւ, ըսենք թէ, չես ուզեր ուրիշ մէկու մը խայտառակել։ Ուրեմն անանկ կրնաս ընել դիմացինին վնաս հասցնելու համար։ Ուրեմն աս անձը ինչ էր ըրեր։ Վնաս չէ, դաս պէտք է սորվի։ Ատի քու ըրածդ վնաս չէ, իր ըրածը վնաս է։ Ճիշդ։ Դուն իրեն դաս կու տաս կոր, ան իր իթային պիտի ըսես։ Բայց իրաւունքը, հա։ Կրնա՞ք շարունակել, ասանկ մէկու մը հետ։ Արդէն ինքը, չեմ գիտեր, կեցուց, դաս կու տայ աղջիկները, ինքը կեցուց։ Հիմա չեմ գիտեր, իրական կեցուց, ժամանակաւոր կեցուց, ըսաւ որ քննութիւն ունին աղջիկներս, չեմ ուզեր դաս առնեն այլեւս։ Ես սխալ բան մը չըրի, այսինքն, մինչ այդ։ Հա, վստահ։ Ուրեմն կրնայ ըլլալ մեկ ամիս վերջ քննութիւնները վերջանան, ետ ուզէ շարունակեմ, չեմ գիտեր, կարեւոր չէ այլեւս, կարեւորը դրամս տուաւ։ Ուրեմն մարդիկ կայ դրամով դիմացիններուն խայտառակ կ'ընեն կոր, որ ամէն աշխարհը տեսնէ։ Մէկ մըն ալ Facebook Marketplace, գիտէք Facebook Marketplace-ը, որ վրայէն բաներ կը գնէք։ Facebook-ի մէջն է եւ շատ, այսինքն, լաւ բան մըն է, ըսենք թէ դուն բան մը կ'ուզես կոր ծախել, ըսենք թէ սեւերդ պիտի ծախես, կը նկարես, Facebook կ'իջեցնես, քու անունդ, մականունդ, ամէն ինչդ կ'երեւի, եւ կը դնես գինը, ասինչ գինին, կամ ատեններ մարդիկ գին չեն դներ, free կը դնեն, կը կապուին, հեռաձայնի թիւ կը դնես կամ Messenger-ով, այո, կը կապուին քեզ հետ, կ'ըսեն, քանի կ'ուզես կոր ծախել, եւ կը համաձայնիս, ինչպէս պիտի տեսնուիս, ինչպէս պիտի դրամը գանձես, ինչ գիտնամ ինչ, ծախելու համար եւ գնելու համար է։ Եւ ես շատ բաներ գնած եմ, ըսենք, այնտեղէն։ Ուրեմն մէկը կար Facebook Marketplace-ին վրայ նորէն դիմացինին խայտառակ կ'ընէր կոր, որ ասինչ անձը դրամս կերաւ, ասի ինքն է, ասի կինն է, ասի զաւակներն է։ Անշուշտ շատ տգեղ բան է, այսինքն, բայց նայ որ ուրիշին հետ ալ չըլլայ։ Այո, բայց ինչչափ մէկու մը սիրտը այրած պիտի ըլլայ, որ, այո, սիրտը այրած պիտի ըլլայ, որ դիմացինին անանկ խայտառակ ընես, կինը, զաւակները, գիտցա՞ր, ատոնց յանցանքը ինչ է, բայց մարդիկ կ'ընեն անոնք, այսինքն երեւակայեցէք։ Կը ստիպեն որ ընեն։ Կը ստիպեն, այո։ Դեռ նորէն այսօր մէկը դրեր էր Facebook-ի վրայ, որ իբր թէ աղջիկ մըն է, նկարն ալ դրեր են, որ դրամ կ'առնէ կոր Shein-էն ապսպրելու համար, դրամները առած է եւ ոչ ալ ապսպրած է, ապրանքն ալ չէ եկած։ Okay։ Ուրեմն ասանկ բաներ ալ կան, ուշադիր պիտի ըլլաք։ Ուրեմն ինչ էր նիւթը, ուր ասանկ, հա, ճերմակ լոյսին մասին էր։ Ուրեմն շատ արագ ազդեցիկ բան մըն է, եթէ գիտնաք ատիկա օգտագործել։ Okay։ Ուրեմն դիմացինին ինչպէս կ'ուզէք կոր տեսնել, այդպէս պիտի երեւակայէք։ Եւ այդ ձեր երեւակայածը պիտի իրականանայ։ Հիմա ատեններ միտքերնէս գէշ բաներ կ'անցնի։ Կը վախնաք չէ՞ որ կեանքէն։ Կը վախնաս որ, օրինակ, դիմացինը արկած մը պիտի ընէ բան, նոյն վայրկեան պէտք է բռնէք դուք ձեզի, որ այդ սխալ մտածումը կ'ընէք կոր, եւ փոխել լաւի։ Օրինակ, մարդիկ որ օդանաւէն կը վախնան, օդանաւ կ'ելլեն, կը վախնան, իմ օդանաւը պիտի իյնայ։ Նոյն վայրկեան պիտի փոխէք ձեր միտքը եւ պիտի տեսնէք դուք ձեզի, որ խերով բարով հասած էք ձեր, չգիտեմ, հասնելիք տեղը։ Okay, ուրեմն դուք ձեզի պիտի բռնէք սխալ մտածած վայրկեաննուդ ատեն եւ պիտի փոխէք լաւի եւ լաւին վրայ պիտի մնաք, լաւով պիտի վերջացնէք ձեր միտքը։ Յաջորդը, ըսինք ասկէ առաջ նորէն, որ կրնաք, ըսենք թէ մէկու մը վրայ կը վախնաք կոր, Կրնաք ատ անձին քովը մէկ հատ հրեշտակ երեւակայել, կամ ինչու չէ երկու հատ հրեշտակ երեւակայել, որ կը պահպանեն, որ կը պաշտպանեն, որ ատ անձին ամէն ատենը, եւ այդպէս ալ պիտի ըլլայ իրականութեան մէջ, եւ այդ անձը պաշտպանուած պիտի ըլլայ ամէն ատենը։ Ուրեմն ամէն ինչը ձեզմէ կախեալ է, ձեր միտքէն կախեալ է, եւ ատի կ'իրականանայ։ Օրինակի համար շատ մը ծնողներ լսած եմ, կ'ըսեն. «Է, մեր զաւակները լաւ տեղ չեն հասնիր, ուրիշինները կը հասնին»։ Լսա՞ծ էք անանկ բան մը։ Այո։ Շատ։ Կան ծնողներ անանկ կ'ըսեն։ Եթէ անանկ կ'ըսեն, արդէն անանկ պիտի ըլլայ։ Okay, բայց եթէ ըսես, որ չէ, ինչու անանկ պիտի ըլլայ, օրինակ, իմ զաւակներս ամենալաւ տեղերը պիտի հասնին, իրականը անանկ կ'ըլլայ։ Եւ ասոր իբր փաստ, շատ մը ծնողներ, որոնց զաւակները ոչ մէկ տեղ հասած են, բայց իրենք երբ որ ուրիշներուն պիտի խօսին, անանկ մը կ'ընեն, որ իրենց զաւակները, wow, ինչպէս լաւ տեղեր հասած են։ Մինչ այդ կրնայ ըլլայ ամենագէշ գործը կ'աշխատին կոր խեղճերը, բայց իրենք անանկ մը կը խօսին, որ շատ լաւ գործ մը կ'աշխատի կոր։ Ինծի հետ պատահած է, օրինակ, մամաս ասինչի մասին կը խօսի կոր։ Ասոր աղջիկը ասինչ լաւ գործը կ'աշխատի կոր։ Իրեն ըսի մէկ բան, այդ գործը ամենագէշ գործն է, որ մէկը կրնայ աշխատիլ։ Ամենահոգնեցուցիչ գործն է, այսինքն չեմ փափաքիր մէկուն, որ այդ գործը աշխատի։ Ամա իրաւ ըսաւ։ Մինչ այդ դիմացի անձը անանկ մը ըսած է, որ աղջիկը հազիւ աւարտեր է, իրեն այդ լաւ գործը ելեր է, մինչ այդ գործը միշտ կայ, որովհետեւ այդչափ գէշ գործ մըն է, որ մէկը չի փափաքիր աշխատիլ եւ ան որ okay ըսէ, ընդունի աշխատելու, արդէն իրեն պիտի առնեն, այսինքն, գրեթէ։ Ուրեմն, Եւ աւելորդ ալ կ'ըսեն, որ վարպետը առանց իրեն բան մը չի կրնար ընել։ Ամէն բան իրեն կը հարցնէ։ Մինչ այդ կրնայ ըլլալ ըսածիդ պէս շատ յոգնեցուցիչ կամ, ինչ գիտեմ, դժուար գործ մը կ'ըլլայ։ Եւ վարպետը միշտ իրեն կը հարցնէ եւ իրեն օգնութիւնը կ'ուզէ, բայց ինքը կը կարծէ, որ կարեւոր է իր զաւակը, որ կը հարցնէ կոր իրեն։ Հիմա լաւ բան մըն է, բայց մէկը այդ գաղափարը ունենայ, ինչու չէ։ Գէշ չէ, այսինքն լաւ բան մըն է։ Այո, ինքզինքը համոզելու ձեւ մը, այո։ Այո, կը համոզես, կը համոզես, անանկ կ'ըլլայ, ինչու չէ։ Մէկ հատ մարդ մը կայ, որ նոր մահացաւ դեռ անցեալ շաբաթ, ուրեմն օր մը ինծի տղուն մասին կ'ըսէր, որ տղաս, ըսաւ, Դուբայ է հիմա, շատ լաւ գործ ունի, իրմէ լաւը չի կայ, մեզի ամէն տարի կու գայ, կը պտտցնէ բան։ Իրենք ատանկ համոզուած են, որ տղան շատ-շատ լաւ գործ մը ունի, հիմա կրնայ ըլլալ իրական շատ լաւ գործ մը ունի, կրնայ ըլլալ սովորական գործ մը, որ ամէն լիբանանցիները կ'աշխատին կոր, այսինքն, բայց իրեն համար ատիկա մեծ իրագործում մըն էր։ Լաւ է։ Անցնինք ուրիշ նիւթի։ Այո։ Ուրեմն, ինչ որ դուք կ'երեւակայէք, որ ձեր ապագան, ձեր ներկան, ձեր անցեալը, նոյնիսկ անցեալի յիշողութիւնները, այսինքն, եթէ լաւ բաներ յիշէք ձեր անցեալէն, ուրեմն ձեր անցեալը լաւ է։ Գէշ բաները յիշէք, գէշը կը մնայ կոր։ Կրցա՞յ երեւակայել։ Ուրեմն միշտ լաւին վրայ մնացէք, միշտ լաւին վրայ մնացէք, որ լաւը ճիւղաւորուի։ Ուրեմն, աս նիւթին անունը կար, parallel realities չէր, ասանկ բան մըն է, որ երբ որ լաւին վրայ կեդրոնանաք, լաւ բանը կը շարունակուի։ Ուրեմն մինչեւ հիմա յստակ է, չէ՞, հարցումներ ունի՞ք։ Ուրեմն, պէտք է ձեր ըրածին մէջը միշտ գեղեցիկը տեսնէք։ Ամենէն լաւը տեսնէք, ըսենք թէ ես ասինչ տեղը կ'աշխատիմ կոր, եւ աշխատած տեղս լաւ բաներ ալ կան, գէշ բաներ ալ կան։ Եթէ միշտ լաւ կէտերը տեսնեմ, ես ուրախ պիտի ըլլամ։ Լաւ անձերը տեսնեմ, կ'ըսեմ, որ օ, ամէն գործընկերներս լաւ են, բոսս լաւ է, ամէն ինչը օքէյ, եւ ես ուրախ կ'ըլլամ։ Բայց եթէ գէշ բաները տեսնեմ, depressed պիտի ըլլամ, գէշ պիտի զգամ, եւ անկեղծօրէն չեմ կրնար շարունակել գործս, այսինքն, եթէ գէշ բաները տեսնեմ։ Երեւակայեցէք, դուք գէշ տեղ մը կ'աշխատիք կոր։ Կրնա՞ք շարունակել։ Չէք կրնար։ Վստահ ոչ։ Վերջը միտքերնիդ ատ գաղափար ունեցէք, որ ամէն ինչ կեանքի մէջը cycle է։ Հիմա եթէ պզտիկ դժուարութիւն ունիմ կեանքիս մէջ, ըսել չէ, որ գալ անգամ նոյն դժուարութիւնը պիտի շարունակուի։ Կրնայ ըլլալ, որ անցնի եւ ես ետ լաւ վիճակի մէջ ըլլամ։ Եւ նման կեանքս փոխուի, դէպի լաւ երթայ։ Okay։ Եւ տարիքը հոս կապ չունի։ Գիտէք, որ մարդիկ որեւէ մէկ տարիքի կրնայ իրենց առջեւը լաւ դուռեր բացուիլ։ Հիմա, ինչու համար մարդոց առջեւը միշտ լաւ դուռ կը բացուի, մարդոց առջեւ լաւ չի բացուիր։ Պարզապէս ատոր պատճառը մենք ենք։ Այսինքն, իրենք, այսինքն, անձը որ կայ, ինչ կը մտածէ կոր, ինչ կը զգայ կոր ինքն իր մասին, ատ է պատճառը, որ իր առջեւը լաւը, այսինքն, դիւրին ճամբաներ կը բացուի կոր կամ ոչ։ Եթէ ես հաւատամ, որ ես միշտ շատ պիտի չարչարուիմ, որ դրամ շահիմ, անանկ պիտի ըլլայ։ Եթէ հաւատամ, որ չէ, ինծի համար ամէն գործերը դիւրին են, միշտ առջեւս լաւ պիտի ըլլայ, լաւ գործեր պիտի գան, անանկ կ'ըլլայ։ Նոյնն ալ relationship-երու մասին, եթէ ըսեմ, որ միշտ գէշ անձերը առջեւս կ'ելլեն, միշտ գէշ անձերը պիտի ելլեն։ Եթէ ըսեմ, որ ոչ, միշտ լաւ անձերը առջեւս պիտի ելլեն, լաւերը առջեւս պիտի ելլեն։ Ուրեմն անձն է, որ իր առջեւը, այսինքն, ինչ որ կու գայ, որ ինքն է ատոր պատասխանատուն։ Օրինակի համար ես օր մը ձեզի պատմած եմ, տեղ մը կ'աշխատէի եւ հոն պաշտօնեաներէն մէկուն տղան եկաւ ամառը, մէկ-երկու ամիս ստաժ ընելու, ժամանակ անցնելու, 15 տարեկան էր այդ տղան։ Բայց 15 տարեկանի համեմատ շատ խելացի տղայ մըն էր, այլազգ կ'երեւար։ Ուրեմն մենք ահոն dietitian կ'աշխատէի, որ ես եւ ուրիշ աղջիկ մը։ Ուրեմն մեզի ըսաւ, որ ես մինչեւ օր մը 100,000 դոլար չի շահցնեմ, չեմ ամուսնանար։ Մենք ալ ելանք վրան խնդացինք, է, ըսինք, ուրեմն հետ չես ամուսնանար։ Հա, մինչեւ հիմա կը մտածեմ, որ նայ ինչ խելացի է, հեռատես է։ 15 տարեկանի համեմատ տղայ մը եւ ամուսնութեան մասին կը մտածէ, որ եւ արդէն ինչ գաղափար ունի։ Ուրեմն անիկա իրական անոնք մը պիտի ապրի, որ 100,000 դոլարը շահցնէ, որ հետո ամուսնանայ։ Կրցա՞ք հասկցնել։ Ուրեմն ամէն ինչը կեանքին մէջը անանկ է։ Դուք ինչ կ'ենթադրէք կոր, ինչ կը սպասէք կոր կեանքէն, այդպէս է։ Ի՞նչ հարցումներ ունիք մինչեւ հոս։ Okay, ամէն ինչ համոզիչ է։ Այո։ Okay։ Ուրիշ ի՞նչ կրնանք ըսել։ Ուրեմն, մեր օրուան մէջը նոյն նիւթն ենք դեռ։ Գիտէք, միտքերնէս երազանքներ կ'անցնին, կը սկսինք երազներ երազել։ Այդ երազները անոնք են, որ ձեր ապագան կը շտկեն կոր։ Այսինքն, անոնց հիման վրայ պիտի ըլլայ ձեր ապագան։ Ատոր համար այդ պզտիկ-պզտիկ գաղափարները, որ ձեր միտքէն կ'անցնի, ուշադիր եղէք ինչ կ'անցնի կոր։ Միշտ յաջող բաներ թող ըլլայ, լաւ բաներ թող ըլլայ, որ ձեր ապագան ալ լաւ ըլլայ։ Եւ բնաւ մի հաւատաք զուգադիպութիւններուն, չի կայ զուգադիպութիւն, ամէն ինչ նպատակաւ է։ Օրինակի համար մենք որ հիմա իրար ծանօթացած ենք, նպատակաւ է, պատահաբար բան մը չի կայ։ Առջեւնիդ ով ելած է, ինչ, ասենք թէ ձեր զաւակները, ձեր ամուսինը, անոնք ամէնը, պատահաբար բան չի կայ, սկիզբէն արդէն որոշուած, ամէն մէկէն ինչ պիտի սորվիք, ամէն մէկը ինչ պիտի սորվի ձեզմէ, կամ նոյնիսկ ըսինք ասկէ առաջ, հիւանդութիւնները որ կու գան, որ պատահաբար չէ, նպատակաւ է, որ անկէ բան մը սորվինք։ Այդ վայրկեանը որ սորվեցաք, այդ հիւանդութիւնը կը վերանայ այլեւս։ Հիմա, ասիկա նոր գրող մը առջեւս ելաւ YouTube-էն, որ կը յանձնարարեմ ձեզի, մտիկ ընէք իր գիրքերը։ Մէկն է, որ դեռ ողջ է, այսինքն, channel շիներ է եւ իր գիրքերը քան թէ տպէ ծախէ, YouTube դրած է եւ մարդիկ մտիկ կ'ընեն, որ գրեմ ձեզի անունը։ Անունը Alan Wright է։ Եւ շատ աղուոր է գրածները, ինչու, ինչի մասին որ կը խօսինք որ մենք, աս ետեւը վերջին տեղը T կայ, okay, write։ Ինչի մասին որ կը խօսինք որ ամէնը ինքը արդէն գիրքի գրած է, chapter-ներով եւ audiobook գրած է, իր channel-ին անունը Alan Wright է, գիրքերը այն մէկը անուն մը ունին, դրէք եւ մտիկ ըրէք։ Ամէն աս գաղափարներուն մասին կը խօսի որ։ Շատ հաճելի ձեւով գրուած, նորմալ ձեւով գրուած եւ ժամանակակից մէկն է, դեռ ողջ է, այսինքն։ Ինչ կ'ըսենք որ, հա, կ'ըսենք որ ուրեմն զուգադիպութիւն չի կայ, պատահական չէ, ամէն ինչ, համը պիտի սորվինք, զաւակները, ամուսինը, ամէնը իրական է, այսինքն նպատակաւ է, եւ հաւատք ունեցէք բանին վրայ, ether-ին վրայ, ether-ը, այսինքն որ աս մեր շուրջը որ օդը կայ, եթէ դուք բան մը կ'ուզէք որ ձեր առջեւը ելլէ, օրինակի համար, ինչ գիտնամ, բան մը պիտի գնեմ։ Ես հիմա օրինակ վարագոյր գնելու վիճակի մէջն եմ, օրինակ։ Եւ միտքէս կ'անցնեմ կոր որ լաւ վարագոյր ծախող մը կ'ուզեմ կոր, կամ կարող մը կ'ուզեմ կոր, ինչ որ ընէ։ Ամէն անգամ որ cellular-ը կը բանամ, օրինակ, առջեւս անոնք կ'ելլեն կոր եւ կը հարցնեմ կոր կամ ինչ գիտնամ ինչ։ Կրցա՞ր հասկցնել, եթէ դուք բան մը կ'ուզէք կոր, օրինակի համար քիչ առաջ մենք այդ դեղերուն մասին խօսեցանք կամ անցեալ անգամ MMS-ը եւ ACD-ը անունը, տիկին Ազնիւ, ACD։ ACD։ D։ Ուրեմն ACD։ Ըսենք թէ ես MMS կ'ուզեմ որ ունենալ։ Ինչ գիտնամ, միտքէս միայն կ'անցնեմ որ ասիկա կ'ուզեմ որ ունենալ։ Յաջորդ անգամ որ օրինակ cellular-ս կը բանամ, ինչ գիտնամ, առջեւս ծանուցում կ'ելլէ որ, ինչ գիտնամ, Amazon-ի վրայ ատի կը ծախուի, օրինակ։ Okay, իմ կեանքս շատ կը դիւրինայ, երբ որ ես ատ միտքէս անցնեմ որ ասինչ բանը կ'ուզեմ որ ես, կ'ուզեմ որ առջեւս ելլէ, ինքնաբերաբար կ'ելլէ արդէն։ Okay, ուրեմն ատ գաղափարով ինչ որ կ'ուզէք որ ունենալ, ամէն ատ գաղափարով եղէք որ ձեր առջեւը ատ անձը պիտի ելլէ որ ատիկա կը ծախէ կոր։ Եւ ըսենք թէ լաւ տեսակը, լաւ quality-ն, ճիշդը, ինչ գիտնամ ինչ, այդպէս ալ կ'ըլլայ։ Ուրեմն ether-ը մեզի անիկա կը բերէ։ Եւ եթէ ուրիշ բաներ կ'ուզէք որ իրականանան, դուք ձեր higher self-ին, higher self-ը մինչեւ հիմա ամէն ինչ գիտէ կոր, ամէն մարդ գիտէ կոր ինչ է։ Գիտէք կոր higher self-ը։ Higher self-ը ատ հոգին է, որ երկինք, այսինքն Աստուծոյ քով կ'ապրի, Աստուծոյ հաւասար կ'ապրի եւ ձեզի պատասխանատու է։ Երբ որ կ'ըսենք որ օրինակ մենք Աստուծոյ պատկերով շինուած ենք, կամ Աստուած ինքզինքէն մասնիկներ հանեց, ուրեմն higher self-ը Աստուծմէ մասնիկ մըն է, բաժին մըն է։ Եւ վերն է, այսինքն իմ higher self-ս է, իմ higher self-ս աշխարհի վրայ երբ որ experience պիտի ունենայ, ամէն անգամ ըսենք թէ ուրիշ մոդելով պիտի գայ, ըսենք թէ այս անգամ ես այսպէս ծնած եմ, իմ պատասխանատու անձս է, ըսենք թէ։ Եւ ես կրնամ իմ higher self-էս խնդրել ինչ որ պիտի խնդրեմ, եւ ինքը ինձի կրնայ առաջնորդել, փափաքս իրականացնել։ Okay, այսինքն higher self-ս Աստուծոյ աւելի մօտիկ է եւ եթէ ես իրմէ խնդրեմ, ինքը աւելի դիւրին կրնայ իրականացնել։ Չեմ գիտեր, փորձեցէք։ Ինքն է, ուրեմն մէկ անգամ ասիկա պատմած եմ ձեզի, մէկը լաւ օրինակ տուած էր higher self-ին։ Հաշուեցէք, որ higher self-ը ցորենին հասկն է։ Եւ ամէն մէկ ցորենի հատիկը մէկ տարբեր կեանք է, որ հոգին կ'ապրի կոր, որպէսզի այդ higher self-ը բաներ սորվի։ Հիմա, ըսել չէ, որ ամէն մէկ կեանքը, այսինքն մէկ հատը պիտի վերջանայ, որ միւսը ըլլայ։ Կրնայ ըլլալ ամէնը միեւնոյն ժամանակ կ'ըլլայ կոր եւ մենք լուր չունինք։ Կրցա՞ր հասկցնել, այսինքն կրնայ ըլլալ մէկ հատը հիմա 2000 տարի առաջ կ'ապրի կոր։ իմ higher self-իս միւս հոգիներէն մէկը, միւսը ապագային մէջ կ'ապրի կոր։ Եւ այդ ձեւով է, որ ըսենք թէ դուք կրնաք հարցնել, ըսենք թէ ապագային ինչ պիտի ըլլայ, ինչ գիւտեր պիտի ըլլան, եւ անկէ կրնաք գիտնալ որոշ պատասխաններ։ Okay։ Ուրեմն դուք ձեր higher self-ին միշտ կապի մէջ մնացէք եւ օգտուեցէք, այսինքն։ Հիմա, ասի ամէն անգամ կ'ըսենք, որ նորէն ըսենք, որ դուք ձեզի պէտք է լման զգաք։ Միշտ պակաս կը զգանք ինքզինքնիս, չէ՞։ Ըսենք թէ այսօր տունին մէջէն, օրինակ, սուրճը եթէ վերջացած է, իմ միտքիս մէջ անանկ է, որ սուրճը վերջացեր է, ուրեմն պակաս բան մը կայ, սխալ բան մը կայ։ Անշուշտ ասիկա պզտիկ օրինակ մըն է։ Նոյնն ա մեր մարմինին մէջ, օրինակ, պզտիկ բան մը եթէ պրոբլեմ ունի, պակաս կը զգանք։ Բայց այդ վայրկեանը, որ լման կը զգանք, այդ վայրկեանն է, որ մարմինը կը բուժէ ինքզինքը։ Ուրեմն, ասի պիտի ըսէի քիչ առաջ, որ մեր սիրտը չէ որ ամէն ինչ կը զգայ, սէրը կը զգայ։ Եւ Աստուծոյ, ինչպէս կ'ըսեն, բացարձակ սէրը կայ, չէ՞, divine love, սուրբ սէրը, ինչ կ'ըսեն, ուրիշ բառ մը կա՞յ։ Ուրեմն, այդ Աստուծոյ սէրը կամ Յիսուսին նկարներուն մէջ կը դնեն սիրտը, որ սանկ իրմէ ճառագայթներ կ'ելլէ կոր, չէ՞։ Ուրեմն, այդ նկարը պարապի չէ, ատիկա սիրոյ մասին է։ Ուրեմն, երբ որ դուք նստեր էք եւ ինքզինքնիդ կը զգաք, որ Յիսուսին այդ սիրոյ սրտին մէջ կամ Աստուծոյ սրտին մէջ, որ լման է կամ unconditional է, այսինքն առանց, ինչ կ'ըսեմ, պայմանի։ Պայմանի է, այո։ Այդ վայրկեան որ ատի զգաք եւ ապրիք, ինքնաբերաբար ձեր frequency-ն փոխած կ'ըլլաք, Աստուծոյ frequency-ին հետ եղած կ'ըլլաք, եւ այդ վայրկեան է, որ հրաշք կը պատահի կոր։ Okay, աս Ալեն Ռայթը անոնք կ'ըսէ կոր։ Եւ ինչ որ տրամաբանական է։ Հիմա երեւակայեցէք, Աստուած ամբողջական է, չէ՞, լման է։ Պակաս բան մը չունի։ Կամ Յիսուս, կ'ըսեն Յիսուսին frequency-ն, չեմ գիտեր, անշուշտ մէկը չի կրնար փաստել, բայց 10,000 է, կ'ըսեն, 10,000 hertz կամ բան մը, անանկ բան մը կ'ըսեն, լսած եմ։ Ուրեմն չենք կրնար գիտնալ ինչ է, բայց երեւակայեցէք, որ ամենաբարձր frequency-ն է։ Եւ ամենաբարձր frequency-ն ի՞նչ պիտի ըլլայ, ամէն մարդ կ'ըսէ միշտ, սէրը պիտի ըլլայ։ Ուրեմն երեւակայեցէք, որ Աստուած կամ Յիսուս լման, լման սէր են։ Մեր ուղեղով կարելի եղածին չափ եթէ կրցանք երեւակայել այդ սէրը ինչ է, եւ մենք ալ այդ սիրոյ մէջը մենք մեզի պզտիկ տեղ մը կրցանք ապահովել, արդէն, այսինքն, այդ frequency-ի մէջ շարժելու սկսանք, եւ ինքնաբերաբար ոչ մէկ հիւանդութիւն չի մնար, ոչ մէկ հարց չի մնար, բուժուած կ'ըլլանք եւ վերջացած կ'ըլլայ ամէն ինչ։ Դիւրի՞ն է։ Խօսքով դիւրին է, բայց իրականութեան մէջ Գործնականը։ Գործնականի մէջ շատ դժուար է։ Հիմա, ինչպէ՞ս կրնանք զգալ այդ մէկը։ Սէրը ինչպէ՞ս պիտի զգանք։ Երկու դիւրին ձեւ ձեզի։ Հիմա, երբ որ մենք մեր զաւակները տեսնենք, okay, սկզբունքով առանց պայմանի սէր պէտք է զգանք, չէ՞, unconditional love։ Ուրեմն, երբ որ դուք ձեր զաւակը երեւակայէք եւ այդ ձեր զաւակին հանդէպ այդ unconditional love-ը երեւակայէք, ինքնաբերաբար այդ unconditional love-ին frequency-ի մէջը կը մտնէք։ Յետոյ երեւակայեցէք Աստուած ինչպէս ինքը մեզի հանդէպ այդ unconditional love-ը կը զգայ կոր, եւ երեւակայեցէք, որ դուք հոն էք արդէն, այդ unconditional love-ը կ'ապրիք կոր, արդէն հասած կ'ըլլաք։ Ան որ զաւակ չունի, կամ ան որ իր զաւակներուն հետ հարց ունի օրինակի համար եւ չ'ուզեր ատանկ երեւակայել, կենդանիները նոյնքան կամ նոյնիսկ աւելի առանց պայմանի սէր կու տան մեզի։ Okay, գիտէք արդէն, մանաւանդ շունը։ Հիմա մենք կը կարծենք, որ միւս կենդանիներն ալ Օրինակ, կատուին համար կ'ըսեն ապերախտ է, ինչ գիտնամ ինչ, բայց իմ կարծիքովս ամէնն ալ մեզի unconditional love կու տան։ Ուրեմն երեւակայեցէք դուք ձեր կենդանին ձեր առջեւը, որ unconditional love կու տայ, որ փաթթուեցէք իրեն, այդ unconditional love զգացէք, զգացէք Աստուած ինչպէս unconditional love կը զգայ որ ձեզի հանդէպ, չէ՞ որ մեր հայրն է Յիսուս կամ Աստուած եւ մեզի նոյնը պիտի տայ, մեզի ոչ մէկ սխալ բան չեն փափաքիր։ Ուրեմն ատիկա երեւակայ ինքնաբերաբար ձեր frequency-ն կը շտկուի եւ հոն հասած կ'ըլլաք։ Okay։ Ուրեմն ուրիշ բան մըն ալ պիտի ըսէի, բայց արդէն գնաց մտքէս։ Unconditional love-ը պատասխանն է ամէն հիւանդութիւններուն, ամէն դժբախտութիւններուն, հոն միայն սէր կայ։ Այսինքն Աստուած ոչ մէկ գէշ բան մը չի կրնար փափաքիլ մեզի, միայն լաւութիւն կը փափաքի մեզի։ Ատոր համար նորմալ է, որ մեր կեանքը շատ լաւ ըլլայ։ Երբ որ մեր կեանքը լաւէն անդին է, դժբախտութեան մէջ է, տխրութեան մէջ է, հիւանդութեան մէջ է, ուրեմն կրնայ ըլլալ մենք է, որ հեռացած ենք այդ unconditional love-էն։ Okay, ուրեմն կարծեմ յիշեցի ինչ պիտի ըսէի։ Բնութիւնը նորէն, երկրորդ կէտը, որ դիւրին մը կը հասնիք unconditional love-ի, բնութեան մէջ գացէք, կանաչ լոյսը տեսէք, որովհետեւ կանաչ գոյնը սրտին գոյնն է, սրտին frequency-ն է, կանաչ։ Երբ որ այդ կանաչ գոյնը տեսնէք եւ այդ կանաչ գոյնին frequency-ն առնէք, ինքնաբերաբար այդ սիրո frequency-ն առած կ'ըլլաք եւ հոն ապրած կ'ըլլաք, ձեր frequency-ն շտկած կ'ըլլաք։ Հիմա, ատեններ, երգեր կայ, որ շատ աստուածային են։ Նկատա՞ծ էք։ Այդ երգերը, որ ձեզի համար աստուածային կը թուին, այդ երգերը մտիկ ըրէք յաճախ։ Կրնայ ըլլալ ինծի համար ասինչ երգն է, ուրիշին համար ուրիշ երգ է, եւ ինքնաբերաբար դուք ձեր frequency-ն բարձրացուցած կ'ըլլաք եւ ատոր ընդմէջէն երեւակայեցէք դուք ձեզի ուր որ կ'ուզէք զգալ եւ կ'իրականանայ։ Օրինակի համար երգ մը կայ, որ ես շատ կը սիրեմ, Over the Rainbow է։ Եւ քանի որ ինծի պէս շատեր այդ երգը շատ կը սիրեն, մէկը այդ Over the Rainbow երգը 1 ժամ ետեւ ետեւէ, ետեւ ետեւէ նոյն երգը դրած է, կը դնես YouTube-էն, մտիկ կ'ընես, 1 ժամ նոյն երգը կու տայ որ։ Եւ ուրիշ շատ երգեր։ Over the The Rainbow։ Rainbow։ Okay, երգողին անունը Իսրայէլ, ինչ գիտնամ ինչ։ Okay, քեր, քեր, քեր երգիչ մըն է, ինչ, Հաուայցի երգիչ մըն է։ Okay։ Եւ այսպիսով այսօրուան ժամանակս ալ վերջացաւ։ Գալ անգամ նորէն կը տեսնուինք։ Եւ ինչ որ կ'առաջարկեմ, որ ինչ որ կը խօսինք, որ մանաւանդ առտուայ այդ մի քանի վայրկեանները, փորձեցէք ընել ամէն առտու։ Okay։ Ինքզինքնիդ լոյսի մէջ երեւակայեցէք, something good is going to happen to me, ըսէք։ Okay։ Այո։ Բարի օր ձեզի։ Բարի օր, bye bye։ Կը տեսնուինք։ Մերսի շատ։ Սիրով, սիրով, bye bye։